Dagi zdat-neɣ Guirbas. Murad Guirbas, tessnem-t irkelli. Mačči d tikkelt tamenzut i d-yusa ɣer Montréal. Tura ahat d tikkelt tis setta neɣ tis sebɛa. Dɣa afus i Guirbas. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Ça va? Drus. Ça va neɣ ala? Akka. Ihi, di tazwara ad wen-iniɣ bonne année à l'avance, aseggas ameggaz. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ad cnuɣ tikkelt-agi nniḍen. Ça fait plusieurs fois d-usiɣ ɣer Montréal. Un public chaleureux. C'est pour ça que ça sort chaque année. D'habitude, xeddmeɣ les réveillons, xeddmeɣ-ten di Paris. Tikkelt-agi usiɣ-d ɣer-wen. C'est l'organisateur Saïd i d-yennan ad tefsir aseggas-agi di Montréal. Parce que ula d kenwi tesɛam lḥeqq ad tezhum deg wass n Nouvel An. Akka. Donc, aql-aɣ nusa-d ɣer-wen akked l'équipe irkelli, bien sûr, Amirouche, Saïd et Farid. Et l'équipe Tafsut, bien sûr, wid d-isewjden akk tameɣra-agi irkelli, l'équipe i yettekkan akked Saïd, Rabaḥ et l'équipe. Awd kan tiɣratin, ihi tiɣratin, aywa. Akka. Tazeǧǧigt n lwerd yefsen, yegmen di leǧnan, rriḥa-s d ddwa ḥlu. Tazeǧǧigt n lwerd yefsan, yegmen di leǧnan, rriḥa-s d ddwa ḥlu. Ifrax fell-as ttmerẓan, war as-igan leḥsan, fell-as xedmen asefru. Ma d tura ggran-as-d yir wussan, teqleɛ seg iẓuran, rriḥa-s yeddem-itt. Cekkreɣ tiqbayliyin, Ɣennan ccuɛara-nneɣ. A tizeǧǧigin n tudrin, serrent seg ubrid. Deg wul teǧǧamt limara-nneɣ. Lḥesnawi yettlaḥin ɣef tguri. Ad tɛeyyac Rebbi merra. Ṣṣber neẓra. Ɣur-kent lḥeqq mebla